Winters is the season of cold and cough, and do you know the best way to deal with cold and cough is to fix it just at the onset. नहीं तो फिर लेते रहो ओवर द काउंटर कोल्ड मेडिसिन जिसमें आपको ड्राउजी भी फील कराएगा, साइड इफेक्ट्स भी बहुत हैं और 7 से 10 दिन तो फिर भी लगेंगे। इसलिए मैं बिलीव करती हूँ सर्दी से पहले सर्दी का तोड़ करने में। और इसमें मेरी हेल्प करता है मेरी फैमिली का ट्रस्टेड हमदर्द जोशीना। It is a Unani formula with 12 important herbs like tulsi, mulethi, amalthus, and the best part is it has no side effects. Will not make you drowsy and completely alcohol free. Also, it's absolutely safe to give to your children 12 years and above. Try it and thank me later.